Kukho ingxokolo kubemi bephondo laseLimpopo apho kucingeleka ukuba bazakugcinwa khona abemi beli abayi-122 abayokulandwa kwisixeko saseWuhan eChina. Kungokunje abahlali kunye nombutho weANC kweliphondo bonyukelwe zizibilini ngulomba. Kukhokelele kubeni umphathi wezempilo uGqirha Zweli Mkhize akhokele igqiza labaphathiswa bayokubonisana neenkokeli ze-ANC kweliphondo ukunika ingcaciso ngalomba. Le ntlanganiso ibanjelwe ekhusini ngeenjongo zokunika ingcaciso ngamalungiselelo enziweyo kwindawo ekuzakugcinwa kuyo abemi beli abayokulandwa kwisixeko saseWuhan eChina. Le ndawo bazakugcinwa kuyo ikumgama oziikhilomitha ezingama-26 ukusuka ePolokwane. Kwaba bantu ababuyiselwa kweli lizwe abaza kuhlala kwindawo evalelekileyo isithuba seentsuku ezingama-21, basixhenxe kuphela abaphuma kweliphondo laseLimpopo. Abanye ngaphakathi kwi-ANC bafuna aba bantu bagcinwe kumaphondo abo ohlukeneyo. Abahlali bahlomle ngalomba. There is no problem with allowing people to come to Limpopo, but now why only in Limpopo? Because there are more people in KZN than in Limpopo. So it's a good thing that they put them in one place, but the question is why Limpopo out of all these places? I am proud of Limpopo for the fact of accommodating each and everyone who's coming from outside, and then we are ready to welcome them and we will live with them. Kusenjalo indlela u-R101 engena kule ndawo kuzakugcinwa kuyo aba bantu ivaliwe.